Kumjali Singani Taratareta Parliament pass Taukiba National Wetland Rules na PIRIBA KANGLON Sing SHING CHAP CHANA notified TOUDABANA ASIDA Wetland Kannaba Thamliba Mityeng Phangba Ngamdana Leire HAINA opposition gi Mla Okram Surjakumar na NUNGNANGBA PHONGDOKKHRE Wafaba Sing asigi Assembly Mifamda Treasury Bench na Environment and Forest ki matangda pukhalakiba demands for granta policy cut motion oina Mla Okram Surjakumar na House ta thamkibani Policy cut motion gi warol piratuna Mla Okram Surjakumar hai kumjali singani taratareta chana kiba rule asi chahi manga faraba fauba National Wetland Rules asina PIRIBA thabak sing paikhatana lairiba se department ki official na namsin duna laibagira asuk magun lairiba rule asi ngasi fauba starasida chana bagi mami tadriba se yamna laibak thibane rule asigi matung inna starasida lairiba wetland sing asi masak khangdokpa amade notify tauba yamna tangai fade rule asigi matung inna wetland ama notify tawhorabade logi matung inna masana aduma wetland adu masana adum ngak senduna thamlagadabane masigi phibam ase hojek starasida mami tadriba ase nungnang ningai ni autopa stat sing gi oinade makoi gi stat sing da lairiba wetland sing notify tawba loina khre Starasigi oina wetland notification taudabasuna maram oiraga integrated plan for wetland stat asigi oina paikhatpa ngamdana leire maragasida lamphel parase starasigi yamna maruiba part amane parasi ningtina samganaba chief minister nongthombam birian gi mideng makhada lengak asina thorang paikhali basi afaba khongthangne adugo paikhaliba project ase water body rejuvenation gi project ama oiba maramna parasi wetland gi mityengda yengba yagadawribra Wetland Kannaba gi leiriba act amadi law ase karigumba water body gi project oina chatkrabade wetland kanbada piriba khudong chaba adu phangba ngamgadra haibase wang amane hiramasi gi matangda lengaki maikedagi karamba wakhalon leiri haibado khanganbiu haina mahakna house ta thamke 2017 da sir akoi chana giba rule ni 18 19 20 24 25 5 years sure sir department na government na di leaders sing na di ministers sing na di si loina makhang manate ba sir masi department gi site gi Manipur government gi department gi site gi masi losan ba namjan ba laibirabra 5 years sang is kari gi no haiba akoi gi lake akoi gi wetland sing se identify to hogadaw na haiba sir India ki atopa state sing gi maximum sing this sir loina mak loisan gre haina sir thambir ei sir na Manipur gi akoi gi lairiba Manipur wetlands ji hujibok notified tawdrabanina no integrated management plan on wetlands lamphel water body rejuvenation project haina sir adonga sai Gazette of India sigi phongiba rule sigi makha dadi akoi wetlands ga to ohelo na haiba sir ado water body haina sir lai hitar gadi kon lakadawa hoi hujiki budi project logre water body haina the corner lakadawa wetlands keep sida yahogdragadi government dagi union government dagi corner lakadawa akoi kanaba mayam sing si water body num sakhitaragadi adum laihidra natragana masi water body oina adum lairakasu corner akoi gi sigi notify torisida wetlands na adumaina adum olakpa yagadra habdum tang honorable minister na masim tang thambinaba haiduna sir ai thangachari sir Manipur State Wetland Authority si akoi 2018 gi 31 January da akoi semgre aduga magi technical aduga grievance committee pona maksing si loi constitute tawba loi gre na ai jai honorable member na thambi da ai thamjage aduga akoi gi Wetland Authority gi aduga list of the ngasai gi aina haji gi budini akoi gi sigi manung se da akoi gi wetland taret ama haribo wetland taret si akoi gi notification thona bagi akoi process ta leire aduga akoi kanona su revenue department na su akoi je vetted to bi khre aduna masi yamdan within 2-3 days da 2-3 months da habani akoi nga pi gani adugi portal manung da tha ali hungi manung da soina magi akoi sigi sima notification thok ngamna bi pangan da leire ni haidana honorable member na sai thambi bu ai sima thamjage